Ísland framleiðir 75-80% af æðardúnni í heiminum og hann tíndur út allt land. Á Svavarsafni og Höfni Hornafirði opnar þverfagleg farandsýning tilraun að sjálfbæru samlífi æðarfugla og manna. Listamennirnir Rúna Tors og Hildur Steinþórsdóttir fengu norska, danska og íslenska listamenn og komu þeim í sambandi við æðarbændur allt land. Og meiri sé á Bessastöðum, eitt stærsti æðarrektandi landsins forseti Íslands, Guðni TH. Þessi listamannapör, eða hönnuður og listamenn og bændunir, þeir unnu saman einhverjum verkum og listamennirnir fengu að rannsaka og fylgjast með hvernig þetta fór fram og þetta náttúrulega 25 dagar í árun sem að æðarfuglin á landi að verpa. Annars hann restina ævi sinni bara út á sjó. En þessa 25 daga þá hann hérna og kannski svolítið háður manneskjun, hann myndar gott samband við bændurnar á sínu svæði og það varðu eiginlega þannig að sumir listamannana þeir heilluðust svo mikið, það voru tvær listakonur sem duttu svo mikið inn í verkefnið að þær eru núna orðnar æðarrektendur. Það verkin sem eru bak við mig, þær eru að tína og þær hafa hannað þennan búning sem á að hjálpa til við tínsluna, fæla burtu kríur og svona staf til að taka út þessa fána og lífga aðeins upp á svæðið fyrir fuglinn. Það eru núna komnar á fullt í æðarrækt í Seyðisfirði. Þetta svona eins og kandifloss sem einhvern veginn loðir ekki við mann. Þetta svo rosalega létt en samt heldur að manni hlýjum og þetta í rauninni alveg undra efni og allt þetta ferli í kringum æðardúnin einhvern veginn, það svo viðrandi fyrir daginn í dag þegar allir eru að spá í sumir að prófa sig áfram í veganisma eða spá í hvað svona siðferðislega rétt að æðarfuglinn hann náttúrulega velur staðinn sem hann verpir á og hann ekki lokaður inni af manneskjum eða festur, hann velur sér að koma og manneskjan hún vendar fuglinn fyrir rándýrum, fyrir refum og minkum og svoleiðis. En að öðru leiti lætur fuglinn að mestu leiti í friði, bara í sumir bændur þeir setja dekk eða smíða kassa í kringu það þannig að þeir geta verpt þar. En fuglinn velur sér náttúrulega stað til að verpa á, þannig að hún ekki troðið í einhvern bás. Og síðan það bara þannig að fuglinn skilur eftir þennan æðardún í hreiðrinu sínu eða hreiðrið að mestu búið til úr fjöðrum fuglsins sjálfs og bóndin getur tíntað upp þegar rauninni varpinu lokið eða í sum tilvikum þá bóndin að tína og var í rauninni að grisja aðeins til þess að ungarnir eigi auðvelda með að bara koma úr hreiðrinu þannig að þetta ótrúlega fallegt samlífi En þetta eru yfir 20 listamenn? Jú, þetta svolítið stór sýning og þess vegna enduðum við á því að hafa hana út allan bæ. Þannig að hún sprengdi salinn algjörlega og þið sjáum að þessi salur hann rúmar eiginlega ekki mikið fleiri listaverk. Nei. Þannig að þetta gaf okkur tækifæri til þess að svona ná til fólks út allan bæ. Það koma náttúrulega ekki allir á sýningar hjá okkur því miður. Ég hugsa samt flestir líta við einhvern tíman inn á sýningu hjá okkur, vil ég trúa. En núna kemst enginn hjá því að því að þú ert að fara í sund á Höfn, þá sérðu alveg þrjú mismunandi listaverk á sýningunni. Ef þú ert að fara út í Netto að kaupa þér inn, þá sérðu vídeoverk sem þú tekið þátt í með því að ég ætla að taka. Ef þú leiðin á bókasafni, þá sérðu bókverk eftir Eygló Harðardóttur og þú sérðu þar líka svona prjónaverk og meiri sé að símanúmer sem þú hringdi, þú vilt heyra sögur æðarvarp og svo ef þú ferð út í gömlu búð þar sem vatnið ykkur þjóðgarur með sína upplýsingastöð, þá getur þú líka séð mjög skemmtileg verk, til dæmis hreiður sem að norsku listamaður sem heitir Gabriel bjó til úr sínu eigin hári. Því að hann heillaðist svo mikið að því hvernig fuglinn hann fellir af sér fjaðirnar til þess að búa sér til heimili eða að búa til hreiður. Og listamaðurinn bjó til hreiður úr sínu eigin hári og eiginkonu sinni og barna líka. Þetta er svona eiginlega fjölskyldusaga. Þetta eru þrjú lönd þar sem æðarrækt er stunduð. Þannig að æðarrækt hefur verið stunduð á Íslandi alveg frá landnámi held ég. Og það frá landnámsmönnum sem komu frá Noregi að miklu leyti. Og í Noregi þar eru svæði suma á heimsminjaskrá
Meðal annars þessi sýning á leiðinni út til Vega í Noregið sem á heimsminjaskrá út af æðarvarpinu þar. Og það hérna hljóðverk á þessari sýningu eftir danska listamenn sem segir frá mjög merkilegri svona byggð æðarfugla og manna á Borgundarhólmi, Bornholm. Þar sem í rauninni gamall kastali og svona gömul byggð þar sem búið að smíða sko tröppur og sér innganga fyrir æðarfuglinn. Þannig að hann er hluti af bara arkitektúr þorpsins, hluti af bæjarskipulaginu sko. Þannig að því að þetta hefur verið í gangi í svo mörg hundruð ár. Finnstu af hverju það var ákveðið að vera á Svavarsafni? Fyrst furðaði ég mig á því sko. Við vorum náttúrulega rosa til í að hafa þessa sýningu. Hún er virkilega stór og skemmtileg áskorun að finna henni stað hérna í bænum. En ég furðaði mig á því því ég vissi ekki af neinu sko æðarvarpi. Og það var ekki fyrir við settum sýninguna og í þeirri viku þá komst ég því að mjög margir hornfirðingar voru að tína æðardún. En voru kannski meiri í því sem sko í svona tómstundagamni. Það var kannski ekki stundað á svona stórum skala. En það hefur verið æðarvarp hérna alveg eins og allstar annar staðar á landinu. Og það fullt af eyjum hérna og þar eru æðarfuglar. Og meiri sinni inn í lóni, þar líka verið að tína æðardún. Og ég bara komst það fyrir tilviljun að ritarinn í móttökunni var að tína æðardún. Og kom fullt af fólki á sýninguna sem var að tína æðardún og það virðist allir að hafa pröfað að tína æðardún einhverju tímabili sko. Hefur þú gert það? Nei, ekki ennþá. En ég er mjög spenntur fyrir því að pröfa það sko. Við förum í það sama með kórónurnar hérna fyrir aftan. Já, gerum það.